agradeço muito vocês estarem presentes, que a ideia é que realmente um debate que possa dar frutos, né? O Adam, nós já nos conhecemos, né? E eu tive um contato muito forte com vocês, com a Irma, lá no Colorado School of Mines, né? E que inclusive participou de debates conosco. E pelo que nós estávamos falando, o ESG está surgindo, né? E a nossa percepção, e vamos discutir isso, né? É que pelo menos existe um formato qual deveria ser o futuro desse ESG. Há uma dúvida se o presente já é o ESG pleno, né? Mas qual seria o futuro, né? Porque cada vez mais a sociedade pergunta, e a mineração, como vai? Todo mundo da mineração fala, vai muito bem, obrigado, né? Mas ela está bem hoje. Mas o que, que nós podemos falar da mineração no futuro com relação à água, recursos naturais, o diálogo com as comunidades, né? A questão do fechamento de minas, a reconversão econômica, né? Local, e uma série de outras demandas. Então, eu entendo que o Adam vai colocar é uma visão nova de certificação, né? Sim. É uma certificação do ecossistema, certo? E aí contempla toda essa necessidade de estar se olhando, né, contemplando os vários segmentos, né, os espaços de um território de mineração. Então, Adam, bem-vindo, muito obrigado, fica à vontade. Muchas gracias, Renato. E, bueno, es un placer poder estar aquí con todos ustedes. Como ven, mi nombre es Adán Olivares Castro. Soy el líder regional de las Américas y el Caribe para IRMA, que es conocida como la iniciativa para el aseguramiento, más que todo aseguramiento, de la minería responsable. Y hoy creo que tenemos que empezar desde lo básico. ¿Qué es IRMA? ¿Han escuchado de IRMA? ¿Sí? ¿Un poco? Bueno. Entonces, ojalá no sea tanto una repetición, sino más que todo ayudar a clarificar para que no ocurran malentendidos. Entonces, bueno, tenemos aquí unos 30 minutos, ojalá. Voy a hablar un poco despacio, si alguien tiene alguna pregunta en el camino para aclarar algo que no entiendan por el idioma, me avisan. Y desde ahora les agradezco la paciencia de la conversación con la barrera del idioma. Y bueno, IRMA es una iniciativa voluntaria que ha desarrollado un estándar o una norma comprensivo que tiene como objetivo cubrir todos los indicadores para la minería. El estándar es aplicable a las minas a escala industrial, a nivel de la mina, no a la compañía. IRMA también administra el sistema de auditorías independientes de las minas. Las auditorías se basan en los más de 400 requisitos del estándar, en los que la sociedad civil participó y contribuyó a través de más de 2.100 comentarios en un periodo de 12 años que se tomó en desarrollar el estándar. Un componente muy clave, muy importante de una auditoría es que los auditores cuáles son independientes externos son aprobados por IRMA, viajan a la mina y se reúnen con múltiples partes interesadas que se ven afectadas por la minería. Los auditores toman en consideración las perspectivas de todas las partes interesadas cuando miden el desempeño de una mina
contra cada requisito del estándar. Nuestra misión, muy clara, es proteger a las personas y al medio ambiente que es directamente afectado por la minería. Nosotros somos una organización que es liderada por una junta directiva de múltiples partes interesadas que utiliza un modelo de gobernanza equitativo. Esto significa que cada grupo que forma parte de IRMA tiene el mismo valor y la misma voz en tomar cualquier decisión en relación a los requisitos del estándar y el proceso de auditorías. ¿Vamos bien por ahora? Sí. Vale. IRMA puede ser utilizado por varias partes interesadas para aumentar el acceso a la información, que es lo más importante, también la transparencia y el mejoramiento de leyes y regulaciones. Todos aquí saben que una iniciativa voluntaria, y hay más de 150 en el espacio minero, nunca pueden reemplazar las leyes o la autoridad del gobierno de un país. Las leyes y regulaciones de países son esenciales. IRMA solamente actúa como una herramienta que apoya las pólizas gubernamentales y para crear valor, no solo en el aspecto económico, sino también para la responsabilidad social y ambiental. Alguna de las formas en que se puede hacer esto es usando el estándar como una plantilla para informar el mejoramiento de leyes o regulaciones y complementar otras estrategias de diferentes partes interesadas para mejorar la responsabilidad social y ambiental. Y nuestro objetivo es continuar mejorando el estándar a lo largo del tiempo y la contribución de todas las partes interesadas es fundamental para que esto suceda, incluyendo, claro, grupos académicos. Aquí presento en breve los 6 grupos que forman parte de la gobernanza de IRMA. Los grupos consisten en comunidades afectadas por la minería, ONGs, sindicatos, empresas compradoras y mineras, claro, e inversionistas. Los miembros de IRMA eligen a los representantes de la junta directiva para sus respectivos sectores. Por ejemplo, las compañías mineras, aquí que estoy señalando, que son miembros de IRMA, tienen el derecho de votar por los 2 representantes de solo el grupo de minas, de compañía de minas. Los miembros de nuestra junta directiva se esfuerzan por tomar decisiones en consenso, pero cuando esto no se puede lograr, todos los miembros acuerdan votar para decidir. Sin embargo, cualquier decisión que resulte en 2 votos de no del mismo grupo no se puede aprobar y el tema debe volver otra vez a los 6 grupos para mayor discusión y resolución. Y esto significa que un tema no puede pasar, claro, si uno de los grupos se opone fundamentalmente a una decisión. Aquí muy breve, nuestra línea de tiempo. IRMA fue fundada en el 2006. Se tomó aproximadamente 12 años para desarrollar el estándar, para completar programas pilotos en diferentes minas, para saber si sí o no esto iba a funcionar y cómo ajustar
algunos de los requisitos para que sea claro a todas las partes interesadas, incluyendo los auditores. En el 2023, desde el 1 de julio, tenemos 94 minas registradas en nuestro sistema en diferentes fases. Más adelante les voy a mostrar el crecimiento a lo largo de los últimos 3 años, que ha sido exponente prácticamente. En comparación a las otras iniciativas voluntarias o estándares, recordar, hay más de 150 en el sector minero. IRMA no es una iniciativa, como lo había mencionado Renato, dirigida por la industria. Históricamente se ha prestado mucha atención a la palabra certificación, específicamente en forma de un documento que se imprime y se cuelga enfrente de la entrada de una mina. IRMA es mucho más que eso. Nosotros nos enfocamos más que todo en la transparencia de la información, la participación de cualquier persona que desea participar de una manera anónima, confidencial, para darle el poder a todos, así sean en favor a la minería o en contra de la minería. Y entendemos al 100% que esto es algo diferente a lo que históricamente toda la industria ha estado acostumbrada. Yo lo sé personalmente después de trabajar en la industria para Río Tinto y Teck Resources. Y otra manera en que IRMA es diferente en comparación a otras iniciativas, en adición a nuestro sistema de gobernanza equitativo, es que nosotros también tenemos un modelo financiero que es diversificado, con aproximadamente el 50% de nuestra financiación viniendo de organizaciones filantrópicas. Esto es lo clave también, que nos ayuda a nosotros generar confianza entre todas las partes interesadas a las que nosotros servimos. Aún somos nuevos, lo sabemos, que el estándar se publicó en el 2018, junio de 2018, solamente han sido 5 años. Estamos en el proceso este año y el próximo en revisar diferentes temas, requisitos del estándar, tomando en cuenta los aprendizajes que hemos tenido de estos últimos 5 años con las minas que han completado o están en el proceso de medirse contra el estándar. ¿Y qué más les tengo? Y claro, las partes interesadas todavía son escépticas respecto a que el sector privado no intente utilizar IRMA como un lavado de imagen verde, por lo que tenemos que crear y desarrollar más confianza aún y hacer que nuestro propio sistema rinda cuentas a todos. Aquí les presento los diferentes capítulos del estándar. El estándar ha sido diseñado para respaldar 4 principios generales. Los capítulos dentro del principio de integridad de negocios, estos aquí en la parte izquierda, apoyan la aplicación de las leyes, regulaciones internacionales y del país anfitrión, y tienen como objetivo ayudar a generar esa confianza y credibilidad por la parte financiera, económica de una mina con las diferentes partes interesadas. Los capítulos aquí, dentro del principio de responsabilidad social,
se esfuerzan más que todo por proteger o mejorar la salud, la seguridad y los medios de vida de las comunidades afectadas. Y quiero señalar, en especial aquí, que el capítulo de participación de las partes interesadas es supremamente importante, es lo más fundamental de nuestro estándar, y está integrado en otros capítulos del estándar, porque requiere que una mina comparta la información que una mina presente a los auditores para cumplir con los requisitos del estándar. Algunos de los tipos de documentos que las partes interesadas pueden solicitar de los capítulos bajo estos dos principios incluyen informes de inspección, por ejemplo, informes de referencia social, registros de seguimiento de la salud y seguridad de la comunidad, para dar unos ejemplos. Aquí los capítulos dentro del principio de planeación para legados positivos, estos aquí en la mano izquierda, apoyan la participación efectiva de las operaciones mineras con las partes interesadas, con el objetivo de que sea un diálogo de respeto. Tomamos en cuenta que, claro, la transparencia y acceso a información se complementan entre sí, son relacionadas, y algunos de tipos de documentos que partes interesadas pueden solicitar están aquí en la mano derecha, y pueden incluir los planes de cierre de la mina, registros de pagos comunitarios, reportes públicos sobre cuánto gasto de adquisiciones locales se destina a proveedores locales, y resultados de referendos comunitarios relacionados con el proyecto minero. Aquí los capítulos bajo el principio de responsabilidad ambiental, aquí otra vez en la parte izquierda, tienen como objetivo proteger o mejorar la salud de los seres humanos, otras formas de vida, el medio ambiente, algunos de los tipos de información que partes interesadas en este caso pueden solicitar, es técnicos relacionados con el agua, características de desechos mineros, informes de inspección de las instalaciones de los desechos mineros, datos de referencia de calidad y cantidad de agua y mapas que muestren los diferentes puntos de ubicación de monitoreo de la calidad de agua o de aire, por ejemplo. Con respecto a las mejores prácticas, IRMA no tiene la intención de reinventar todo otra vez. Todos nuestros estándares consideran estas iniciativas que han existido, que forman parte de lo que es considerado responsabilidad social y ambiental y económica dentro del espacio y sector minero. Estas iniciativas forman la base de ciertos requisitos en los estándares y se cubren durante las auditorías también. IRMA ha tenido en cuenta todos estos estándares y nuestro objetivo, en simple, es elevar el nivel de mejores prácticas aún más. Los fundamentos del sistema de auditorías independientes contra los estándares de IRMA consisten de una aplicación global. Minas en cualquier parte del mundo pueden participar, siempre. La aplicación del sistema es para todos los materiales extraídos, con excepción a los combustibles para generación de energía. Empresas mineras pueden someter
todas sus minas, si así lo desean, como ha sido el caso de Anglo American, y también ahora, que es el caso también de Gerdau, que en esta semana se acabó de someter a una auditoría contra el estándar de minería responsable de IRMA. Empresas mineras pueden también, pues finalmente, los logros, los niveles de logros para verificación o certificación de una mina son a nivel de mejores prácticas. Una mina puede participar con cualquier nivel de desempeño y el objetivo es demostrar mejoramiento a lo largo del tiempo. Reconocemos, y lo he visto con mis propios ojos, no solamente en Brasil, sino también en Argentina, en Chile, Ecuador, Perú, Colombia, el nivel en que estamos en términos de minería industrial en relación a estos aspectos. Entiendo que puede ser algo que causa un poco de ansiedad para el sector privado. El futuro, como había mencionado Renato, posiblemente es relacionado con IRMA. Nosotros vemos el futuro ahora en el presente. Si ya hay ejemplos dentro de Brasil que se han medido, de pronto no va a ser perfecto, pero hay que empezar de alguna forma. Y ese empiezo es ahora. Aquí voy a hablar en breve. Tenemos aproximadamente unos 10 minutos, por ahí más, sobre nuestro sistema de auditorías, para que sea un poco claro. Puedo hablar sobre esto más de una hora, entonces entiendan que tengo que condensar la información y ser un poco más breve. Si tienen alguna pregunta sobre esta parte, no hay problema. Después de la presentación puedo responder. Aquí quiero ilustrar la función del equipo de trabajadores de IRMA, que es parte arriba, dentro de nuestro sistema de aseguramiento, cual consiste de aprobar cuerpos de verificación o certificación, supervisar el cumplimiento de los cuerpos de verificación en comparación con las reglas de aseguramiento de IRMA, aprobar y entrenar auditores de los cuerpos de verificación y revisar reportes de auditoría también para verificar solo la calidad y la consistencia de los hallazgos. El proceso para aprobar cuerpos de verificación es riguroso, es un trabajo un poco desafiante debido a que la mayoría de las compañías que ofrecen estos servicios, como SCS, ERM, están es más acostumbrados a satisfacer las necesidades directamente de la industria sin necesariamente tener que tomar en cuenta los aspectos sociales y ambientales de una manera crítica de partes interesadas que posiblemente no estén de acuerdo con la minería. Cuando una mina se compromete a una auditoría contra nuestro estándar, la compañía operadora firma un contrato con uno de estos dos cuerpos de verificación y estas dos organizaciones aseguran que los auditores cumplan con las reglas de IRMA, con todos los requisitos y son los únicos que toman decisiones de niveles de verificación o certificación en base de la evidencia que los auditores encuentren. Yo como miembro del secretario de IRMA o cualquier otro miembro del secretario de IRMA no tiene ningún poder de decidir o cambiar cualquier nivel de verificación. Es solo los auditores que son independientes. También tengo la información que se las puedo mandar, esta presentación, toda en portugués, si desean, pero no se apuren si están tomando notas.
El proceso de una auditoría consiste en 5 fases. La primera es una autoevaluación que es liderada por la compañía operadora de la mina, que se está midiendo contra el estándar, usando la herramienta que llamamos de autoevaluación, que se puede encontrar en nuestra página web. La fase de autoevaluación usualmente dura entre un par de semanas a meses, dependiendo más que todo los recursos que tenga la mina designados para subir la evidencia a la herramienta en nuestra página web. Los siguientes pasos incluyen aplicar para iniciar la primera etapa de la auditoría, pagar la tarifa de IRMA y firmar un acuerdo de cumplimiento de que se tiene que realizar la auditoría, no importa el resultado de la auditoría. Para aquellos que estén pensando qué es esta tarifa de IRMA, la tarifa depende en los ingresos de la mina. Anualmente son entre 4,000 a $11,000 americanos. También se firman contratos después entre el cuerpo de verificación con la mina, y las dos partes son las que empiezan todo el proceso de planear la auditoría. Cuando se finalicen los acuerdos, es ahí sí cuando nuestro equipo, el secretario de IRMA, anuncia públicamente que se va a iniciar una auditoría. Después de esta primera fase, se realiza la auditoría primero con un estudio de escritorio basado en la información presentada por la empresa. Los auditores después revisan la información que la empresa ha subido a la herramienta de autoevaluación y empiezan a verificar la validez de la información. Si sí aplica, si sí es relevante, si no es relevante, etc. Hacia el final del estudio de escritorio, los auditores toman al mínimo 30 días para alcanzar a partes interesadas y preguntar si desean participar en la auditoría con testimonios y otras perspectivas. Ya después de este periodo de 30 días, los auditores viajan a la mina en manera presencial. Puede ser por unos días, puede ser por más de una semana, para verificar los diferentes requisitos, si cumplen sí o no, contra el estándar. Y después, esta etapa ocurre dentro de los 12 meses posteriores a la reunión del cierre del estudio de escritorio. Entonces, después de que se cierre el estudio de escritorio y antes que siga, o cuando el tiempo que se puede completar la segunda fase de los auditores que vayan a la mina, no puede ser más de 12 meses. Los auditores se pueden tomar, como había mencionado, unos días o hasta una semana. Después de concluir la segunda etapa, los auditores escriben, claro, todo su reporte, que puede tomar un par de semanas hasta un mes. Aquí traigo un ejemplo también del caso de la auditoría de la planta salar de Albemarle, de la más reciente que tenemos, del junio. Y antes que se pueda publicar el reporte, las minas tienen 30 días de tener acceso al reporte para verificar para cualquier error o malinterpretación que se encuentre dentro de ese reporte. Ya la tercera fase consiste en la publicación del reporte,
que describe todos los logros, pues todos los resultados de la auditoría y explica la decisión por parte del auditor del nivel de logro, que lo van a poder ver en este reporte. La cuarta fase es una auditoría de vigilancia que se lleva a cabo entre 12 a 18 meses después de la publicación del reporte de auditoría. Y ya la última fase es la reverificación o recertificación de la mina, que se hace cada 3 años. Es claro que el valor para el sector minero de comprometerse con un estándar voluntario requiere un compromiso de tiempo y financiero, pero no el mismo nivel de responsabilidad ante la sociedad civil. Las auditorías de IRMA pueden suponer un mayor compromiso financiero y de tiempo, pero brinda un mayor valor a todas las partes interesadas. Y aquí destaco los 4 niveles de verificación que tenemos. Cada nivel refleja el cumplimiento de un cierto número de requisitos del estándar. Los primeros 3 niveles de logro son niveles de verificación y no hemos tenido por ahora ninguna mina a nivel mundial que haya cumplido con los 100 requisitos del estándar. Ya casi termino, tenemos creo que 1 minuto falta ahí para llegar a los 30. Aquí quiero mostrar el valor más que todo de parte de las compañías de autos que están escuchando las preocupaciones de comunidades y de ONGs sobre los impactos de la minería. Están trabajando para cambiar también su cadena de suministro y hay compañías también de energía, fabricantes de autos, otros compradores también, que están presionando para que las minas a las que compran minerales se midan con, y sean auditadas contra el estándar de IRMA, para que sean más transparentes sobre los impactos y mostrar ese mejoramiento que se pueda medir, lo más importante. Entendemos el riesgo de las empresas para utilizar IRMA como una estrategia, como ya he mencionado, de esa imagen verde. La mejor manera que puedo describir que alguien pueda afrontar esta preocupación es leyendo el reporte. La mejor manera. Y el reporte está en los idiomas de inglés, también está en el idioma del país donde se realiza la auditoría. Entonces, ahora que son 4 minas en Brasil que se van a publicar los resultados, lo van a traducir también en portugués para eliminar esa barrera del idioma. También en estos 2 casos hemos visto estas 2 compañías que han puesto dentro de sus contratos de suministro de minerales que las minas de donde compran los minerales tienen que someterse obligatoriamente por parte de ese contrato a una auditoría de IRMA, que es algo para nosotros completamente inesperado y que no se ha visto en cualquier otro contrato tan específicamente, tan públicamente, en cualquier otra iniciativa voluntaria dentro del sistema minero. También hemos recibido reconocimiento por parte de autoridades gubernamentales, entre ellas se incluye el Parlamento Europeo. La última ha sido este año el gobierno chileno, que hace referencia a IRMA en la estrategia nacional del país de litio,
como marco para iniciar un proceso de diálogo y participación con diferentes partes afectadas por la minería de litio en el país. Listo, aquí ya la última, para que tengan una idea del impacto que está teniendo IRMA a nivel mundial. De estas 94 minas que mencioné al principio, que están registradas en nuestro sistema, 58 de estas están, se están autoevaluando contra el estándar, que es el primer paso de estas minas, 2-1, están piloteando el borrador de los estándares de exploración y procesamiento de minerales, y 15 están en el sistema de evaluación independiente, lo que significa que la auditoría está en marcha o ya se ha completado. De estas 15, 12 están en curso en este momento, 3 han finalizado y se han publicado los informes, y las minas registradas en nuestro sistema también cubren estos 29 países que ven aquí, y en conjunto producen más de 50 materiales. En el caso de Latinoamérica, 25 minas de estas 94 están situadas en Latinoamérica y una de ellas en el Caribe. La expectativa es que este año se publiquen, claro, más informes. Vienen los de Anglo American, posiblemente se puede hasta ver los resultados de Gerdau también. Y como pueden ver aquí en estas dos gráficas, el crecimiento es absolutamente bárbaro, algo completamente inesperado por parte de nosotros. Y esta trayectoria que vemos, que siguen subiendo las minas, debido a esa trayectoria, anticipamos que la influencia del estándar va a seguir creciendo. Aquí concluyo mi presentación. Me pasé unos 4 minutos. Espero que hayan entendido. Y bueno, muy agradecido por Renato, por haber organizado este evento, por reunirnos todos juntos aquí. Para nosotros esta es la primera vez estar en Brasil de manera presencial, un momento muy grande para nosotros. Y ahí está también mi información, tengo aquí mis tarjetas también, que las voy a repartir. Y por favor, si tienen alguna pregunta, con mucha confianza, se pueden contactar conmigo. Claro que eu tenho mais de uma dúvida, mas para fazer uma só, eu não entendi bem a questão da estrutura. A IRMA é a organização que faz a auditoria ou ela credencia outras organizações para auditar a mina? Não sei bem se faz sentido essa pergunta para começar. Eu sou a Viviane, né, coordenadora do curso de Engenharia de Minas, e uma questão que você bateu muito na tecla foi a independência da IRMA para avaliar uma empresa, para auditar uma empresa. E você falou de um modelo financeiro diversificado. Então, eu fiquei pensando qual seria a principal fonte de financiamento da IRMA. Se é o governo, por exemplo, a União Europeia, se são as próprias empresas de mineração, porque eu acho que entender isso é importante. Ok. Não é uma pergunta provocativa. Perfeito. Me gustan essas. Sem requisitos para integralizar o padrão IRMA. Não é requisito demais? Eu fiquei curiosa pelo processo como um todo. Desde o início, entendo que deve ser variável, mas do início ao fim, quanto tempo demora a certificação? Uma auditoria. Sim, uma auditoria. E outra dúvida é, existem notas diferenciadas ou ratings diferenciados
ou uma vez todo mundo é auditado e passa com a mesma nota? Atingiu um patamar mínimo, ganha a certificação? Ou tem gente que tira nota A, B+? Bom, a minha dúvida está relacionada ao board e à governança do IRMA. Como que funciona na prática, né? Periodicidade de reuniões, até que ponto eles vão, porque se a certificação é feita por empresas que estão abaixo, como que o board mantém uma governança sobre esse sistema? Ok. Como? Minha pergunta complementada do Cristiano, porque você apresentou uma governança internacional. Uhum. Há algum nível de governança local? E se há, por exemplo, temas locais, por exemplo, no Brasil nós temos as comunidades quilombolas, uhum, como comunidades tradicionais, que são típicas do Brasil, pela história do Brasil. Como que esses temas são entendidos se a governança ela é só internacional? Também queria agradecer, né, a sua presença conosco. Minha dúvida é, das 94 empresas, alguma já foi certificada? Quantas já foram certificadas? E de todas as avaliadas, como ficou o número de certificadas e não certificadas? Sim, porque são 94 empresas. Sim, 74, sí, 94 minas, minas. Pero entiendo lo que te refieres de si una de cualquier mina está verificada, ¿cómo se ve con el resto de las minas? Prácticamente. Sí, okay. También si existe alguna ya certificada, uh-huh, porque yo entendí que ninguna de esas minas atingió 5 patamares previstos. Okay. Ou seja, os 100 requisitos. É. Eu vou fazer a última. Você mencionou que as partes, né? Outras partes interessadas, tipo comunidades, uhum, né? Governos, eles podem ter informações, podem obter todas as informações da empresa. Aham. Uhum. Mas essas informações são tornadas inteligíveis, né? Existe uma linguagem que é feita que as comunidades tenham acesso? Uhum. Ou eventualmente, a empresa paga consultores para fazer informação às comunidades? Porque um relatório técnico, muito técnico, as comunidades, por exemplo, não vão entender nada. O importante aqui é que la empresa minera tiene el poder para sumitir la información que sea evaluada en el formato que ellos tienen que pensar si es algo que el público va a poder entender. No es ningún requisito de que la información de evidencia tiene que estar en un formato específico. Lo hemos entendido muy bien a través de los reportes. Este reporte puede ser excelente para un académico o alguien que está, tiene un conocimiento, puede leer, pero hay varias comunidades que cogen esto y lo ponen al lado, porque es demasiada información. En este momento estamos trabajando, estoy formando un programa piloto en Chile, Argentina, empezando para ver qué diferentes maneras podemos presentar la información de los resultados que sea una manera más llamativa y más fácil de entender. Pueden ser a través de videos, pueden ser a través de plataformas digitales, por ejemplo. Puede estar dentro de un sitio web que sea más accesible, con tocando, de vez de leyendo. Entonces, falta bastante trabajo para seguir avanzando esa parte, pero la expectativa no es que la compañía minera tenga que pagar a un consultor para cambiar cómo es la información. Pero entiendo el 100% que es difícil, porque un programa de monitoreo de agua pueden ser 100, 200 puntos, y es toda información que está en un archivo Excel,
que va a ser difícil de entender. ¿Está bien? ¿Sí? Perfecto. Entonces, tu pregunta de las 94 minas. Mira, te doy un ejemplo. El ejemplo puede ser, déjame pensar algunas. Bueno, SQM. SQM no solamente es una planta que tiene en el Salar de Atacama. Albemarle. Tienen operaciones en Estados Unidos, tienen operaciones también en Chile. Han decidido solamente empezar con la de Chile. Entonces, nuestro secretario de IRMA, nuestra función también es verificar que una mina, una compañía de minas, no esté diciéndole al público que son certificados o verificados en IRMA a nivel de compañía. Hemos tenido dos casos de esos. Nosotros coordinamos todos los publicados públicos para que no ocurra ningún malentendido, específicamente el que mencionas, de que una mina, una compañía trata de pronto solamente verificar una de la serie de minas que tenga, si tiene 5, si tiene 10, pero solamente decide una. Nosotros controlamos la publicación de la comunicación que las minas dan para controlar eso. ¿Está claro? ¿Más o menos? ¿Cuántas ya están certificadas hoy? ¿Cuántas están verificadas? Existen 1, 2, 3 en este momento. 3 había mencionado. La primera fue la mina Carrizal en México. Segunda, la mina Unki en Sudáfrica. Y la tercera es esta de Albemarle. Ahora, entiendo el 100%. Uno puede pensar, 3 auditorías van 5 años. La razón, tuvimos casi 2 años y medio que no pudimos los auditores que vayan a la mina debido a la pandemia. Ahí van esas dos. Bueno, la tuya era la de gobernanza local. Entonces, nuestro modelo, nuestra gobernanza, nuestra junta directiva, claro, vieron todos los nombres, se ven que es a nivel internacional, pero de compañías grandes, de personas que tienen cargos altos. Lo que estamos haciendo para tener un alcance más local es exactamente eventos como estos, donde antes, debido a la pandemia, no habíamos tenido la capacidad personal, también financiera, para que yo pudiera venir aquí de manera presencial y hablar con personas. Porque estamos, yo creo, todavía en esa primera fase de qué es IRMA. Antes de seguir avanzando más con cambios de requisitos, cosas así, que son importantes también, porque necesitamos estar al día en todo eso. Pero una manera en que estamos en este modelo de gobernanza, hemos tratado de comunicarnos electrónicamente con diferentes grupos, con grupos que son más pequeños, que de pronto se ve que son más impactados por la minería. Tenemos varios casos en Chile de grupos que son muchos más pequeños, liderados por comunidades o ONGs. Falta todavía, creo, dentro del espacio de compradores. Creo que se ve que estamos hablando de Microsoft o de ArcelorMittal o Anglo American, pero ¿qué pasa con las compañías que de pronto son más pequeñas, que también quieren estar enfrente y es participar de manera dentro de la junta directiva? La realidad es que dentro de este sistema el público y el sector minero está más acostumbrado a ver un nombre de pronto más grande que llame más la atención de entrar. Pero parte de nosotros también tenemos lo que llamamos working groups, grupos de trabajo que ayudan, que son más locales, que ayudan a informar diferentes aspectos del estándar y nuestro sistema de auditoría. ¿Claro? Vale. Listo. Entonces, gobernanza de IRMA en práctica, ¿cómo? Mi dúvida es relacionada a gobernanza. Sí. Y los órganos de certificación, ¿cómo que funciona, ¿no?
how does it work? El sistema de gobernanza, el sistema de gobernanza de nuestra junta directiva, nosotros nos reunimos entre el secretario de IRMA, cual yo formo parte, somos empleados, y la junta directiva cada mes. En esas reuniones se habla de diferentes temas relacionados a cuáles minas se han sometido a auditorías, miembros que quieren ingresar dentro de IRMA, puede ser de cualquier de los 6 grupos. Y como había mencionado también en la presentación, si hay que tomar una decisión, la junta directiva está toda junta, o de manera virtual, o de manera presencial, que se reúne cada vez por año, para decidir si hay una decisión que se necesita tomar. La decisión se presenta o por miembros de la junta directiva o por miembros del secretario de IRMA para decidir si sí o no va a haber algún cambio. Puede ser un cambio en las pólizas que tenemos internas, de cómo manejamos conversaciones, por ejemplo, con los auditores, o un cambio que los auditores quieran ver en el campo a través de una auditoría, que de pronto hacen que un requisito no sea aplicable. Entonces, ahí es como funciona esa gobernanza. Hay elecciones que ocurren también anuales para ver si hay cambios dentro de la persona específica dentro del grupo. Y bueno, ahí esa es la parte de la junta directiva. En términos de cómo funciona el sistema de auditorías con las dos compañías, ESS e ERM, nosotros, cuando inició IRMA en el 2018, cuando publicamos, antes habíamos presentado un publicado de expreso de interés a todos. Estas fueron las únicas dos que decidieron someterse al entrenamiento de IRMA. En este momento, justamente, estamos por expandir el número de compañías que ofrecen los servicios de auditores. Nosotros tenemos un pequeño grupo de trabajo que se enfoca en cómo seleccionar a una empresa que ofrece sus servicios de auditoría. Estas empresas también son parte del cuerpo de certificación, verificación que existe, que es el mismo como ISO, por ejemplo, y que realizan también otras auditorías. Entonces, estas empresas rinden cuentas a el cuerpo de certificación, que es el que mira si sí o no una persona puede ser auditor dentro de la compañía. ¿Tiene ahí un poco más claro? ¿Sí? Vale, perfecto. Quedamos bien. Tú, por favor, ¿puedes repetir cuánto se demora? How long does it take? The whole process? Excelente pregunta. Porque el poder, por la mayoría, la tiene la compañía. Como había mencionado, la fase de autoevaluación puede ser algo muy rápido, que se pueden demorar un par de semanas, puede ser algo que se demora un par de meses. Todo depende de los recursos que tenga la mina en términos de trabajadores que suban la información. Igualmente, durante el proceso de auditoría, todo depende en qué rápido las dos partes, la compañía de auditores y la compañía minera, tengan ese intercambio de información, de verificar conceptos, etc. Y finalmente, una parte en este momento que es parte del proceso de auditoría, para que no le dé escalofríos a una compañía minera, después de que se termine la auditoría, ya es del reporte borrador. La compañía va a ver cómo calificó en diferentes aspectos. Por el momento le estamos dando un plazo de acción correctiva de hasta 12 meses que esa empresa minera que maneja la mina puede tomar para realizar diferentes cambios
Entonces, si toman ese mes, esos 12 meses, que es la ventaja de la compañía, se puede demorar más en que los resultados salgan. Puede ser también que la compañía esté como en una cerca de decidir si lo quiere hacer, si no lo quiere hacer, etc. Entonces, por nuestra parte, nosotros apoyamos que las compañías, que son las operadoras de las minas, que entreguen los resultados lo más pronto posible, porque de todas maneras, es como mencionas, esto es un proceso de mejoramiento continuo. No es que una compañía se mida, así sea en Canadá o en Estados Unidos, donde hay la perspectiva que tienen mejores leyes o mejores procesos, que son mejores del medio ambiente. Ellos tampoco, no es que se midan de primera vez y van a sacar 100. Hemos visto diferentes casos, como posiblemente la de Unki, que era una mina un poco más pequeña, sí es Anglo American, pero es en una parte del mundo donde también de pronto no se ven esas leyes gubernamentales que están al nivel de las mejores prácticas de una iniciativa voluntaria, y pudieron sacar un porcentaje de 75. Todo es posible, sino que, como vuelvo y menciono y enfatico, hay que empezar. Es el primer paso, hay que empezar. Es así de fácil. ¿Sí respondí bien? Sí. Vale, perfecto. Ok, tu pregunta sobre los requisitos. Y perdóname, me dice si es más, pero quieres saber si 400 requisitos... No, 100. Son 400. Son 400. 400. Si son 400 requisitos, son mucho. Yo digo que si uno lo mira, es un poco alarmante por primera vez. Pero si uno se pone a leer cada requisito, no es algo que se esté preguntando que es imposible. Por eso tomamos 12 años en formar el estándar, porque pensamos muy bien entre todas las partes interesadas qué es realístico y qué no es realístico. Tengo un excelente ejemplo. En varios países no existe un sistema de garantía financiero para el cierre de una mina. Hay un requisito muy específico, cual hemos aclarado en nuestra página web también, que pide que una mina tenga en una cuenta bancaria, que no es controlada por nada, es solamente una cuenta que está legalmente apartada, con X millones de dólares para garantizar el cierre de la mina. Eso es algo que muchos países latinoamericanos no se ve. La razón por cual se está realizando ese requisito es para asegurar que si algo le pasa a la compañía, van a quedar, van a rendir la cuenta y se va a poder realizar el pago de la cierre de la mina, y que ese pago no esté en los pagadores de impuestos, que son todos los ciudadanos de un país. No existe, por ejemplo, en Brasil, pero hay diferentes maneras de poder que las compañías también se den cuenta de que es necesario para que tener un avance más elevado en parte de sociedad, en responsabilidad social. Entonces, bueno, vamos paso a paso, vamos aprendiendo. Algunos requisitos de pronto no van a ser relevantes. Los auditores y la mina trabajan para asegurar que haya evidencia de comprobar si algo es relevante o no. Entonces, en resumen, parecen bastantes, pero si uno los va leyendo, uno muy rápidamente está viendo que no es algo que debería ser tan alarmante o causar tanta ansiedad. Y si uno tiene 100, es porque ha tenido 400. Sí, es exacto. Es exacto. Sí, entonces me faltan cuántos. ¿Está bien la respuesta? Está, pero... Si quieres algo más, te voy a decir, dale. Yo achava que 100 debería existir sobreposições.
e 400, eu acho que existem com certeza sobreposições nesses requisitos. Ok. But embora, com todo o respeito, como você disse, vocês levaram 12 anos para chegar a esse conjunto de requisitos. Sim. Mas eu acho que, essa é a minha impressão, uhum. né? Que 400 requisitos são requisitos... são muitos. São muitos. Claro que sí, sí, al 100%. Claro que hay algunos que se van a sobreponer entre otros. Por ejemplo, dentro del requisito de participación de partes interesadas, ese mismo requisito se pasa a diferentes requisitos. Lo que se quiere verificar es que se pueda cumplir con diferentes aspectos del mismo tema, que es difícil solamente escribirlo en un renglón o dos renglones que forma un requisito. Entonces, cada uno es suficiente específico que lo hace justificar para que exista independientemente. Pero comparto al 100% que puede, sinceramente, hasta causar un poco de frustración de que tener 400 cosas que cumplir es demasiado. Pero hay que leerlos, hay que leerlos, familiarizarse con los requisitos, y les aseguro que no es algo que va a ser tan alarmante. Si fuera imposible, no tuviéramos este número de minas dentro de nuestro sistema, creo. Pero excelente, excelente la pregunta. Muy apreciado. Sí, tengo dos o tres. De la de Viviana, independencia de Irma, modelo diversificado. ¿Puedes repetir un poquito más? Dale. ¿Quién sería el principal financiador? Ah, principal financiador. Sí. Porque usted habló de un modelo financiero diversificado. Sí. Mira, al principio, cuando empezó Irma, la mayoría de nuestra fuente de financiamiento, completamente, sector privado, en términos de pagos de membership, para ser miembros. No fue, sinceramente, hasta los últimos 3-4 años que pudimos tener más diálogos con organizaciones filantrópicas, donde pudimos avanzar un poco más. Entonces, mencioné 50% en este momento, pero hemos pasado de casi 90 a 100% de estar financiado por compradores o el sector privado en términos de membership fees. Recordar también que Irma hasta el año pasado consistía de 5 personas. Ahora el equipo ha desarrollado casi 13. Y en los últimos dos años, ese 50 es por parte de organizaciones filantrópicas, el otro 50 se retiene por membership fees que vienen del sector privado. Entonces hemos tenido ese balance, pero si se compara, claro, a, por ejemplo, la Asociación de Minería de Canadá, que es el Towards Sustainable Mining, o ICMM, que tienen publicado su... Pues al menos ICMM tiene publicado su fuente de financiamiento, 100% viene de la industria. Si se mira a Coppermark, creo que ellos tienen un préstamo bancario para financiar todo su proceso, que es un poco de riesgo, porque nosotros es plata real, no es plata de un préstamo que tenemos que volver a pagar. Y eso es lo que nos ayuda, creo que, a tener un poco más de estabilidad en términos de ser una iniciativa que piensa en el futuro. Bien. Listo, dos más. La mi pregunta está relacionada con que ella colocó, sí, y también que colocó, y probablemente es necesaria una gobernanza local. ¿Eh? Sí. Lo que vale para una región, sí. Difícilmente vale para otra. Y ahí, así, a mi pregunta es, ¿a certificación es feita pela propia IRMA o por empresas locales que son acreditadas por la IRMA? La última parte, ¿me la puedes traducir? The question is that
Te entendí toda la primera parte y fue lo último. Are these made directly by IMA or by companies accredited by local firms accredited by you? Mm-hmm. To understand more. So the because we are talking about the whole ecosystem. Mm-hmm. So eventually you need local a set of people that. Yes. So if you take a look, si miran los reportes. Lo que esto lo entendemos el 100%, de que si va un auditor de estas dos compañías que son multinacionales, pero la mayoría de pronto los auditores tienen base en un país como Canadá o Estados Unidos o Australia o Europa, ¿cómo van a entender el contexto cultural cuando lleguen a una mina en Brasil para hacer la auditoría? Entonces, lo que está ocurriendo en este momento, las dos compañías, SSRM se ha enfocado en los últimos cuatro años, digamos, porque esto se vio enseguida en la primera auditoría, se está enfocando a tener empleados que sean, que tengan el entrenamiento por parte de nuestro secretario de IRMA, que son locales. Vamos en el caso de Brasil, donde son brasileros los que están haciendo la auditoría, que viven aquí, que conocen el aspecto cultural, contexto de cómo funciona aquí la minería, porque claro, la expectativa no es que va a venir alguien como yo de Canadá, que ha trabajado por una multinacional como Rio Tinto en Canadá, y va a decidir qué es bueno, qué no es malo aquí en este contexto. Las cosas cambian. Entonces, estamos avanzando eso. No es suficiente. Para una iniciativa mundial, nos falta bastante. En África, por ejemplo, tener más empleados que entiendan el esquema, las leyes gubernamentales también de la misma área. Pero creo que he entendido a través de las tres preguntas que se necesita algo más que sea más visible, que más visible de pronto no solamente nuestros reportes, donde se publican los nombres de las personas que realizan auditoría, creo que tiene que ser un poco más claro y visible. Entonces creo que es un punto muy importante. Pues entonces, ¿el auditor aquí en Brasil es alguien de ERM? Los auditores que están realizando las dos auditorías de Gerdau en este momento son brasileños. ¿De ERM? ¿Son funcionarios de ERM? No, son funcionarios de IRMA. Son funcionarios de SS. Son funcionarios de SS. Porque ellos son los auditores. IRMA no, yo no hago nada de auditoría. ¿Es SS? ¿Local company? No. This is a multinational. Es una compañía multinacional. Tienen oficinas aquí en Brasil. Sino que cuando a través del tiempo SS va a tener que tener más empleados por diferentes partes del mundo para que tengamos auditores adecuados de que puedan realizar las auditorías. ¿Cuál es el nombre de la empresa? SCS Global Services. SCS Global Services. SCS. But the Global Services, they provide service for many other things. What's that? Yes. Sí, sí, sí. Ellos pueden ser contratados independiente porque van a ver que ERM, por ejemplo, es el mejor ejemplo. Trabajo de consultoría, no pueden realizar una auditoría porque existe ese conflicto de interés. Primero, muito obrigada, né, pelas considerações. Eu acho que a mineração sustentável é um tema muito precioso para nós, especialmente aqui em Minas Gerais, pela nossa história. Eu, só para me apresentar, então, me chamo Denise. Hoje eu lidero a filial regional do Capitalismo Consciente em Belo Horizonte. Uhum. Capitalismo Consciente é um movimento global que nasceu com essa intenção de mudar o capitalismo. Somos capitalistas, acreditamos na livre iniciativa, mas a gente acredita que o capitalismo tem que entrar numa rota correta. E essa rota é baseada em quatro pilares principais, que são propósito maior, liderança,
cultura consciente e orientação para stakeholders. Então, com base nesses quatro pilares, a gente acredita que, independente do setor, as empresas têm condição de mudar a forma como pensam e como agem. E aí, vou aproveitar o título do nosso encontro, que é a governança de ecossistemas da mineração na próxima década. E aí eu até trouxe aqui o código das melhores práticas de governança corporativa. Teve o lançamento da sexta edição e foi lançado recentemente. E na semana passada teve um evento aqui em Belo Horizonte. E eu fiquei muito feliz em ver como as coisas estão convergindo. No evento, nesse código, na verdade, nessa edição do Código de Governança, ele traz a questão do propósito das organizações, que foi uma surpresa para mim. Então, de um foco estritamente voltado para a geração de valor econômico para os sócios, esse código de práticas, das melhores práticas de governança corporativa, ele traz agora uma visão de geração de valor para todas as partes interessadas. Os sócios entendendo que eles fazem parte de um ecossistema de stakeholders. Então, eu achei que foi realmente um marco a questão deles embasarem a ética e o propósito, conversam diretamente com o capitalismo consciente, né? Então, o código ele traz o propósito e a ética embasando cinco princípios da governança corporativa, onde a sustentabilidade é um dos princípios, além de equidade, responsabilização, integridade. Então, acho que está ocorrendo, assim, a forma como eu enxergo, uma série de iniciativas que estão convergindo para a gente corrigir aquilo que está errado, né? E eu acho que quando a gente fala de ecossistemas, se a gente pegar lá da biologia, né, o que é um ecossistema? É um conjunto de organismos vivos que trabalham ali para um equilíbrio dinâmico, onde há uma diversidade de atores, e essa diversidade traz resiliência para o ecossistema, e é um ecossistema de cooperação. Só que quando a gente vai para as organizações, os ecossistemas não funcionam tão bem como na biologia. Eu acho que principalmente porque existe uma visão de, para eu ganhar, os outros têm que me dar alguma coisa, tem aquela visão do trade-off, né? Para eu ganhar, você tem que perder. Eu acho que quando a gente fala de ecossistemas, e aqui especificamente na mineração, a gente está falando de todas as partes, onde todos podem dar e receber. Então, acho que essa visão dos stakeholders, ela conversa diretamente com o capitalismo consciente e conversa diretamente com a governança corporativa e o ESG. Então, eu vejo uma série de medidas convergindo. Né? E eu acho que só esses ecossistemas que vão ser capazes de criar e de enfrentar os desafios que a gente tem. Desafios globais, a Agenda 2030, que precisa de soluções inovadoras. Então, as partes elas precisam se juntar para enfrentar os desafios globais e locais. Então, acho que eu acho que o Irma ele traz essa visão dos stakeholders, a visão de que é necessário cumprir 400 requisitos para que a gente consiga colocar a mineração numa rota sustentável. Então, eu fico muito feliz em ver essas iniciativas convergindo. E depois, se você puder falar também das melhores práticas que estão acontecendo lá fora, né, nas outras minas, acho que seria interessante. Queria agradecer ao Siminelli e a Virgínia pelo convite para estar aqui hoje. Foi muito bom vir aqui conhecer o Irma, eu não conhecia. E acredito que ele vem numa hora muito boa, né? Nós estamos procurando um padrão para certificar o que é ESG, né? O que a gente tem GRI, tem algumas ISOs, tem algumas coisas, mas são coisas que um pouco desconectas
E a gente precisa realmente ter um padrão para falar, olha, o que uma empresa precisa atender para dizer que ela tem uma pauta ESG, né? O que ela precisa atender para dizer que é uma empresa que tem responsabilidade social e ambiental. Uhum. Né? Nós aqui vivemos numa província mineradora, uhum, minério de ferro, ouro, nióbio, cobre, fosfato, enfim, agora os metais da transição energética, lítio, cobre, enfim, Minas Gerais tem um subsolo muito rico, né? Isso, uhum, é uma dádiva que nós temos. E o que nós temos de fazer agora é como traduzir essa riqueza do subsolo para o desenvolvimento do nosso estado, né, e do, uhum, nosso país. Então, eu acredito, vejo com muito bons olhos essas iniciativas, igual a gente discutiu outro dia com a Denise sobre o sistema B, né, que é um sistema outro B, sim. Sistema de certificação também, que visa mostrar, né, visa certificar aquela empresa que adota boas práticas. Né? Até outro, uhum, dia o sistema B não certificava empresas de mineração. Agora, com base numa recente alteração, ele certifica, passou a certificar também, né, uhum, todo mundo, que é um selo lá de empresas do bem. A empresa que eu trabalho é uma associada do Movimento Capitalismo Consciente Brasil, né? A gente participa aí de alguns eventos, até agora no dia 20 de setembro tem o Fórum do Capitalismo Consciente Brasil lá em São Paulo, e acredito que é um caminho sem volta, né? O ESG, as empresas de mineração de um modo em geral já têm uma agenda ESG bastante completa, uhum, mas na medida em que veio o ESG induzido pelo sistema financeiro, eles passam a nos perguntar qual a sua pauta ESG. Eles querem ter isso no nível de detalhe, no nível de profundidade muito maior. Eu esses dias tive conversas com instituições financeiras e empresas de auditoria, uhum, querendo saber, olha, o que vocês fazem, cadê a sua pauta ESG? Quais são as suas reais iniciativas nessa área? De forma que isso tem hoje uma visibilidade e um peso muito maior. E o ESG, por tudo isso, ele passa a estar inserido na estratégia do negócio como uma ação, uhum, para a sobrevivência no longo prazo da companhia. Então, eu vejo, né, todas essas iniciativas, o Movimento Capitalismo Consciente, o IRM, todas muito concatenadas, e vejo também com muito bons olhos essa necessidade de a gente ter um padrão para certificar o que é uma empresa de mineração responsável, o que é uma empresa de mineração que tem aí governança social e ambiental. Uhum. Sí, no, claro. Bueno, creo que en este espacio, no solamente Brasil, sino cualquier otro país, se ve como, sí, como habían mencionado, muchísimas iniciativas, diferentes principios, diferentes organizaciones que están buscando las mejores prácticas. Pero creo que estamos en una situación donde ¿dónde van a parar? Porque es una tras la otra, sistema B que habían mencionado, está aquí, Irma, podemos mencionar muchísimas más. Creo lo que hace que una compañía se considere responsable es difícil tener esa definición. Y nosotros nos llamamos la iniciativa para... Dale. Muito obrigado, Renato, muito obrigado pela exposição do que é IRMA, e eu vou estudar sobre IRMA. Bom, eu creio que talvez algo que nos une aqui é o interesse em vermos uma mineração diferente, um, uhum, setor que enxerga suas atividades de forma diferente e que de fato tem comprometimento com
as questões sociais e as questões ambientais. Nesse sentido, eu fiquei muito feliz porque eu também, o título que a Denise chamou a atenção, eu fiquei extremamente feliz ao ver esse título, porque ecossistemas da mineração não só é absolutamente novo no setor da mineração, ecossistemas, né? Como muito bem explicado pela Denise, mas é porque eu acho que deixa a visão restrita da cava de mina. Eu acho isso muito importante, eu vou voltar a esse ponto daqui a pouco, mas que poderia incluir também riqueza e biodiversidade como uma potencial parceria desse setor, que me causa estranheza, porque até agora o setor é tão resistente a assumir esse tipo de compromisso. Eu estou dizendo que o setor podia ser parceiro na avaliação da biodiversidade, como podia ser parceiro em outras iniciativas, por exemplo, a licença socioambiental, no caso brasileiro. Bom, eu sou daqueles que, eu esqueci de me apresentar, eu não sei se todos sabem, eu me chamo Francisco Barbosa, eu sou professor do ICB, do Departamento de Ecologia, perdão, Genética e Evolução, e eu estou agora num lugar muito que eu tenho curtido muito, que é o IEAT, o Instituto de Estudos Avançados Transdisciplinares da UFMG, e eu tenho podido estudar mais de perto a questão da mineração. Mas eu sou daqueles que acredita que o setor vai sim mudar significativamente no caminho apontado pelos dois que me antecederam, uma mineração em que a gente jogue menos pedra e entenda os processos e percebe que há um real interesse em cuidar de questões sociais, questões ambientais. Para isso, eu queria trazer aqui para nós uma mudança de paradigma da mineração. Que mineração que eu estou acreditando que vai vir em algum momento? Eu estou falando de uma paisagem de recursos minerais. E por isso que eu citei cava de mina no início, e acho que a mineração vai sim voltar a entender, passar a entender o que, que acontece na paisagem dos recursos minerais. Isso é tremendamente importante, porque isso deixa de lado a ideia de que só a cava de mina é que é um problema, que os impactos são restritos à cava de mina, e ela vai entender toda a cadeia da mineração e as suas conexões com o restante da sociedade. Essa é a ideia de eu trazer esse ponto aqui. E quando eu falo em paisagem de recursos minerais, esse é uma discussão que foi proposta já em 2012, na Austrália. Não teve ainda, e não tem ainda, muitos adeptos, talvez por imaginar que é muito complicado fazer essa mudança, quando, na verdade, eu acho que boa parte dela já está acontecendo. E eu queria só, não sei se todos ouviram já sobre essa expressão, paisagem de recursos minerais, tem uma ideia sobre... Então, rapidamente, só para dizer o que é, nós estamos começando lá no modelo dos cinco capitais. O modelo dos cinco capitais, estou falando de natural, manufaturado, finanças, humano e social, mais as dimensões da sustentabilidade, que é uma palavra que tem sido exaustivamente utilizada, inclusive pelo setor da mineração. Em alguns casos, ela se autodenomina uma mineração sustentável, que não é absolutamente o caso. Né? Mas eu não estou aqui para discutir especificamente isso, só estou trazendo essa questão. Bom, esse modelo cinco capitais, dentro dessa ideia da paisagem e recursos naturais, ele assimilou a ideia de domínios.
domínios ecológico, tecnológico, econômico, social e governança. Então, tem o que nós estamos discutindo aqui. E se eu tentasse, de uma forma muito simples, né, dizer o que é que, juntando essa ideia desses domínios, a gente tem? É uma conceituação ampliada de sustentabilidade dos minerais, abrangendo produção, consumo e reciclagem, e conecta os domínios nas escalas local, regional e global. Essa é a ideia. E aí, se a gente pensar em recursos, tecnologias de extração e processamento, uso, incluindo valor agregado e serviços, e taxas de produção e consumo, né, lembrando dessas escalas, nós vamos ter uma conexão entre esses domínios. E aí aquela ideia de que o problema estaria restrito só à cava de mina vai ser entendida que ele se estende, às vezes, ao longo de toda a escala e que a gente precisa pensar na paisagem de recursos minerais. Isso de uma forma muito simples, a ideia que eu acho que pode alimentar a nossa discussão. E aí, finalizando, o que eu acho que a gente pode ter? Uma nova visão da mineração. Não essa mineração que tem sido sempre muito bombardeada pelos impactos, tem sido muito bombardeada pelos desastres, muitos deles provavelmente desnecessários, evitáveis, vários, né? E o que eu chamo de nova visão da mineração? É aquela que pode promover as conexões ao longo da cadeia com os demais setores. Quando uma mineração se instala numa determinada área, ela faz parte de um conjunto de outros setores que estão ali. Ela muda, por exemplo, o número de vagas na escola, ela muda o comércio local, ela muda uma série de ações naquele local. Então, isso que eu estou dizendo de conexões. Ela pode antecipar impactos, porque ela enxerga numa escala e enxerga as conexões, e ela integra governança, gestão e conservação. Finalmente, eu acho que essa nova visão da mineração é aquela que promove responsabilidade compartilhada e não apenas do setor da mineração, e é por isso que ela é tão, às vezes, não entendida, porque ela se vê isolada, né? E é aquela que transcende, eu diria de uma forma muito simples, o programa de recuperação ambiental, por restauração ambiental, que é muito diferente. Recuperação é uma coisa, restauração é o funcionamento dos ecossistemas que a Denise referiu. Então, é dentro desse contexto que eu acho que, eu espero, né, e foi muito bom ouvir sobre o Irma, porque eu percebo que cada vez mais, novamente repetindo a Denise, as coisas estão se aproximando, no sentido que a gente precisa trocar ideias, trocar informações, trocar experiências. Mineração não pode ser mais uma coisa só para engenheiros de minas ou para geólogos. Mineração precisa ter outros profissionais, né? E precisa interagir com os demais setores. Essa eu acho que é a mineração, que eu acho que é uma mudança de paradigma, e por isso eu estou trazendo esse, que não é mais um conceito, já é uma possibilidade de prática, paisagem de recursos minerais. Obrigado y disculpe si me elongué mucho, muchas veces hablo mucho. Que qué pena por interrumpirte, no sabía cómo iba a ser la conversación, pero gracias por todos ustedes los comentarios. Acho que todo mundo puede ver que nós entramos numa discussão mais estratégica, né, e menos operacional do sistema de vocês. Talvez isso venha a ser vamos dizer, certamente os padrões vão ser alterados, né, nos próximos anos. E considerações como essas
Claro. Cada vez vão ser levadas em conta. Eu sempre fui muito ansioso, né? O Chico, a gente está sempre conversando. O Cristiano me assistiu muito. Né? Uma certa ansiedade por esse desejo de uma mineração mais responsável, né? Mais comprometida com o seu território. Né? Não há dúvida que há uma mudança, né, Chico? Há uma mudança. Acho que nós temos que ter essa consciência da mudança, né? E sistemas como o de vocês certamente vão estar agregando uma medição dessa mudança, né? Daí o fato que você colocou que esse é um sistema evolutivo, né? Uhum. O que daqui, talvez daqui a 5 anos seja muito diferente, até porque uma dúvida, um ponto que eu ainda não vejo é que a sociedade ainda não participa. Uhum. Ela é acessada, acessa, né? Mas ela ainda não é, ela não faz parte do sistema. Uhum. Ela recebe os impactos. É. Mas eu acho que nós vamos ter um momento que eventualmente até os nomes vão mudar. Uhum. Né? Uhum. Talvez, tipo, por isso que eu falo, ecossistema foi a coisa que eu achei que evoluiu mais. Né? Muito importante. É a primeira vez que eu vejo usar essa expressão, que é um conceito fundamental para nós. Uhum. Né? Quando eu digo nós, eu não estou falando só de biólogos, mas para todos nós. Né? Ecossistema, nós vivemos em ecossistemas. Agora, por exemplo, esse que a gente vive chama cidades, mas elas não são nem um pouco harmoniosas, elas são complicadas, conflituosas, porque a gente perdeu as conexões e reluta em achar as conexões. Uhum. Só para não falar mais, né? Desculpa. Eu não sei se existe uma avaliação do empoderamento das comunidades. Uhum. Né? Porque vamos dizer, as minerações já chegaram, já atingiram o nível que elas estão empoderando, uhum. Fortalecendo as comunidades que podem eventualmente serem, né, pode ser mais críticas, mais oponentes, né? Isso é um processo que certamente vai estar acontecendo. Uhum. Cristiano, acho que acompanhou muito, principalmente você no CIDES, né? Essa evolução, né, desse empoderamento que acaba criando mais os famosos ou xiitas, né, ou os ativistas, né? Eles são criados do empoderamento, né? E que vocês estão fazendo empoderamento. Talvez não diretamente, mas indiretamente vocês estão fazendo isso. Como uma consideração final dessas falas, eu enxergo a gestão de stakeholders. É uma gestão que não é harmoniosa. Uhum. Ela muitas vezes tem que fazer uma gestão de conflitos, uhum. Mas tem que fazer a escuta dos stakeholders, entender, saber o que eles esperam das empresas, o que as empresas esperam também desses stakeholders. A contribuição é mútua. E eu acho que o segredo, se é que existe, é uma boa gestão de stakeholders, que não é fácil. Uhum. Não é fácil. Uhum. Vocês já viram que nós estamos caminhando para o final, né? Então, quem quiser eventualmente fazer alguma colocação, depois a gente deixar uma final com... Eu queria só trazer, eu acho que um outro ponto de vista. Eu me apresentei também, meu nome é Everett, eu sou engenheiro de software de formação, mas trabalho no tempo de mineração e muito com gestão. Né? Eu trabalho numa consultoria chamada GE21, ela é bastante conhecida no Brasil, e outros países também, e a gente está muito próximo do investidor, né? Eu acho que é uma visão do investidor da mineração, uma visão que é complementar, eu acho que é a visão de que vocês estão colocando aqui, que tem, obviamente, muito fundamento. A visão do investidor, eu posso dizer, a visão do investidor de mineração sobre o ESG é, primeiramente, uma visão de risco. Na verdade, eu posso dizer, não, a Fundação Mon Cabral é que diz, eu estou usando aqui o termo, né? É uma visão de risco. É não só risco financeiro, como vocês colocaram, né? O risco da perenidade do negócio. Né? E as questões socioambientais, elas foram trazidas para a área de risco de uma forma muito, muito notável nos últimos anos.
em função de tudo que está acontecendo, em função de que os recursos naturais são finitos e ninguém mais tem dúvida disso. Né? É, agora, é, eu tenho participado de diversos fóruns onde os mineradores, onde os investidores têm presença, por exemplo, o PDAC no Canadá, a Exposi Branca, recentemente aqui no Brasil, e não existe consenso entre como é que a mineração vai se comunicar melhor com a sociedade, com os ecossistemas. Né? Existe consenso, por exemplo, de que a mineração, por exemplo, ela não tem um cliente final, exceto em algumas exceções, o cliente final dela não são consumidores, né? Então a comunicação é mais difícil, né? Ou seja, do que uma empresa, por exemplo, que vende carro, que tem um cliente final que é um ser humano, enfim. E também parece que um consenso tem se formado que o ESG, apesar de não trazer ciências novas, ele pode ser enxergado como uma nova abordagem, uma nova tecnologia de gestão, vamos dizer assim, novas práticas corporativas. E essa evolução ela pode ser um meio para alterar ou para melhorar a forma como a sociedade entende mineração. Porque é um exemplo que eu tenho ouvido muito é tudo que não é cultivado, tudo que não é plantado é minério. E as pessoas não fica tão presente na consciência das pessoas, isso tem que ser trabalhado. É claro que a mineração, como diversas outras atividades, ela tem impacto. Nos últimos anos não foram muito bons para a imagem da mineração, mas existe uma certa confusão, por exemplo, entre o que é a mineração artesanal e entre o que é a mineração artesanal ilegal, ou seja, o garimpo é uma atividade legal, o garimpo ilegal ele destrói a visão que a sociedade tem da mineração. Alguns acidentes tiveram impactos intensos, mas comprometeram de alguma forma toda a história da mineração. Então, assim, para não me estender muito, eu acho que a visão dos investidores, eu posso dizer, eles estão preocupados sim em dentro das possibilidades que o capital não é infinito, mas dentro das possibilidades que o capital é disponível para os empreendimentos tem, de contribuir para que essa discussão evolua para trazer, para gerar valor além do valor só financeiro. Então a G21, tá, ela, por ser uma. Por ter praticamente todos os mineradores são clientes da gente, em algum momento, enfim, as empresas estão contando muito com a gente para tentar transformar isso em uma coisa que seja viável do ponto de vista estratégico, né, do ponto de vista operacional e do ponto de vista factível, porque o que acontece é que muitos empreendedores, muitos gestores, eles veem esse ecossistema todo e não sabem muito bem como que fazer, tudo bem, como é que eu faço. E nós estamos defendendo de uma abordagem inicialmente orientada a dados, ela pode tentar criar pontes entre a questão dos impactos e o empreendimento em si. Então, eu agradeço essa oportunidade de escutar aí vocês e vou levar algumas perguntas aqui muito interessantes. Eu queria falar assim também, agradecer muito a oportunidade de estar aqui. Meu nome é Isadora, gentilmente convidada pelo Renato. Eu trabalho na Ingeri, que é uma consultoria ESG, também muito ligada aos investidores na Arábia Saudita, no caso. E a gente auxilia as empresas justamente porque a certificação não é só uma foto bonita, ela é uma melhoria de processo, né? Muitas vezes as pessoas acham que a certificação é um cartaz, é uma foto bonita, mas ela é uma melhoria de processo. E é aí que a gente atua. E Renato, quando você fala das comunidades, tenho certeza que o Cristiano vai concordar comigo, não existem mais, quer dizer, podem existir, mas nós não estamos falando mais de pessoas ingênuas. Nesse mundo de informação, agora, os mesmos problemas crônicos que temos no Brasil, eles chegam nesse momento. Então, por exemplo, a gente tem comunidades com muita informação e baixo letramento. E aí, como que se dá esse processamento de informação, né, Cristiano? A questão das barragens, principalmente. As pessoas, vem aquele volume enorme de informação, vem o Ministério Público, vem a Defesa Civil, vem aquele tanto de informação acontecendo, mas ela tem um letramento baixíssimo. E isso é crônico no sistema de aprendizado dessa pessoa, né, ou dessa comunidade. Então, o desafio da mineração, muitas vezes, ele continua sendo de ajudar na estruturação, só que numa estruturação cidadã.
a gente tem um país que começou de uma mineração que era estatal, no sentido mais centralizador dessa palavra, né? E as mineradoras aprenderam que elas não são o centro. Isso foi um aprendizado. E isso vai se fortalecendo. E eu tenho uma pergunta que eu me faço muito quanto à certificação, que as certificações, todas elas falam, é preciso ser transparente com os seus stakeholders. O que é ser transparente? Divulgar o EIA-RIMA, uma comunidade iletrada, não é ser transparente. Então, o que é ser transparente, ela é uma resposta que ela tem que se traduzir no território. A transparência não é algo dado. É óbvio que não vai mentir, nem trapacear. Mas, muito além disso, ser transparente é compartilhar conhecimentos. E isso se dá de acordo com a organização daquele território. Isso não tem uma resposta a priori. Né? Isso é um desafio grande. Bom, é isso. Sem delongar, muito obrigada. Eu acho que eu me apresentar. Estava concentrada aqui nas questões. Aí eu falei, senão, vou me apresentar para o pessoal. Então, rapidamente, tá, Renata? Eu sou a Viviane, coordenadora do curso de Engenharia de Minas aqui da UFMG. A gente tem um dos cursos mais antigos do Brasil em Engenharia de Minas. Atualmente, 300 alunos matriculados. E o nosso curso, ele forma aproximadamente de 15 a 30 engenheiros de Minas por semestre. Que são as pessoas que eu falo que vão colocar a mão na massa, que vão extrair os recursos minerais, que vão fazer o processamento de minérios. E, enquanto coordenadora, eu agradeço muito o Renato, a professora Virgínia, por essa oportunidade, porque é uma maneira que eu tenho de pensar em como incluir isso no currículo desses futuros profissionais. E eu estou vivendo um momento muito interessante no curso, que é o projeto pedagógico está sendo reformulado, que é uma possibilidade de você tirar uma matéria, colocar outra, atualizar ementas, conteúdos para essas pessoas que vão trabalhar na mineração. Então, você estava falando de paisagem de recursos minerais, professor, e no nosso curso, na reforma que vai entrar em 2024, a gente tem uma disciplina que se chama paisagem na mineração, mas seria paisagem mais num sentido mais estrito da palavra, que é o uso da informação geográfica para você estudar linhas divisadas, por exemplo, de uma pilha de sete. Em quais pontos de uma determinada cidade você enxergaria o topo de uma pilha de estéreo, por exemplo, e o que você poderia fazer naqueles pontos, ou para impedir a linha divisada, ou para deixá-la mais harmônica. Então, é uma preocupação muito social, porque a gente entende que a paisagem também é um patrimônio daquela pessoa que vive numa cidade. Então, conhecer a Irma, eu não conhecia, é algo que vai mudar um pouquinho a minha aula, que eu vou poder levar isso para a disciplina, por exemplo, de fechamento de mina, mine closure. E aí eu quero agradecer. Muito, aprendi muito com vocês hoje. Eu quero colocar, primeiro, agradecendo também a oportunidade de estar com todos vocês e ter essa conversa, né? Que eu e Chico, Renato também, há tantos anos, nós tivemos ao longo, por exemplo, do INCG, Recursos Minerais, Água e Biodiversidade. Né? E é muito bom ver a evolução evidente ao longo dos últimos anos. Mas um aspecto que eu acho que é importante destacar, alguns de vocês falaram em informação. E eu trabalho com a ciência, com dados, mas nesse ponto eu vou discordar um pouquinho, porque todo mundo sabe que minério e metais são importantes no nosso dia a dia. Todo mundo. Né? Agora, uma pessoa quer ter uma mina ao lado da sua casa? Isso é outra coisa. Não é? Então, iletrado ou não iletrado? Então, por que que as pessoas não querem ter uma mina ao lado da sua casa? Porque as externalidades são muito evidentes. E os impactos também. Porque a mineração tem presença, né? Ela tem protagonismo numa região. Então, encontrar esse ponto de convivência é que eu acho que é um grande desafio.
e, a meu ver, não virá pela informação, assim, em termos de dados. Ah, produzimos tanto, precisamos tanto, ou, para não falar só da mineração, seremos celeiro do mundo, precisamos alimentar tantas pessoas. Quer dizer, estou me referindo à agricultura, porque a agricultura aí já tem uma visão, uma aceitação muito maior, mas é também uma indústria, uma grande indústria, e quanto maior a indústria, em geral, maior o seu impacto. Não há como fugir disso, né? E portanto, eu acho que passa por essa capacidade do empreendimento de engenharia, né? Estou generalizando intencionalmente, ele se conectar realmente com as várias partes interessadas e mostrar que aquilo é bom para a comunidade e para o Estado. Né? Então, um Estado que tem tanta riqueza mineral deveria ser um Estado muito rico também, em que as cidades e os municípios mineradores se destacassem por índice de qualidade de vida. Então, eu acho que esse é mais do que a informação, é o sentimento das pessoas e que, é claro, passa de uma percepção concreta, mas é isso que vai mudar a mentalidade e a aceitação para a mineração. É claro que aqui no país, em Minas Gerais em particular, nós temos essa proximidade muito grande mineração-cidade, o que traz desafios, mas a partir do momento que nós consideremos, eu vejo, não estou querendo simplificar, os diversos valores e riquezas de uma determinada região e consideremos tudo isso, por exemplo, na aprovação de um novo empreendimento, e aí um grande empreendimento, pode ser mineração ou não, eu acho que a partir disso, então, essa percepção e essa aceitação da sociedade, ela virá. Eu acho que podemos agora... estamos chegando ao final, né? Do seminário, né? Sim. E vamos ter o vídeo, né? Vou estar mandando para vocês, todos vocês, né, para a gente eventualmente colocar alguma contribuição de edição. Né? Mas foi um seminário extremamente importante, né, pela troca de ideias. Pena que não temos mais tempo, né? Mas agora seria o momento do fechamento seu. Bueno, muy agradecido por este espacio y bueno, espero que podamos seguir en conversaciones, así sea en distancia. El tema es muy importante, creo que todos aquí son muy apasionados también sobre el tema de minería y espero volver pronto a Brasil. Gracias. Obrigado a todos. Acho que foi ótimo. Sei mais da conta de poder estar aqui sabendo sobre isso e ouvindo coisas importantes.